Ишаԥу еиԥш, аԥсшьара мшқәа рышьҭахь адепутатцәа раԥхьатәи реилатәара алагеит Аԥсны аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Амшхәаԥштәаҿы иарбаз азҵаарақәа рахьтә актәи иазкын Аԥсны аусуратә кодекс ашьақәырӷәӷәара. Адепутат Аполлон Гәыргәлиа иажәақәа рыла, атәылаҿы уажәраанӡа рхы иадырхәоз асовет аамҭазтәи акодекс акәын. Апарламент аҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнак Дмитри Шамба иазгәеиҭеит, аусуратә еизыҟазаашьақәа рыҽшырыԥсаххьоу, ҳаамҭа иақәнагахаша азакәан азы аҭахрақәа шыҟоу. Аилатәараҿы ацәажәарақәа хылҿиааит афымца лашаразы азакәан апроект. Адепутатцәа еиҿагылоз агәаанагарақәа роуит, аха рызегьы еиқәшәон акаҿы, афымца лашаратә усхк аусура ҳәаа ақәызҵо азакәан ыҟазароуп ҳәа. Ицәыргаз азакәан апроект иадгылоз ирҳәеит уи акыр шықәса акомитет аҿы аекспертцәа адыԥхьаланы аус шадулаз, аҩбатәи аԥхьарала ирыдыркылартә ишыҟоу. Азакәанопроект иаҿагылоз ргәаанагарала, урҭ рыбжьара дыҟан апарламент аҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнакгьы, уажәы ишыҟоу апроект амчра анаиу, афымца лашаразы ахәԥса иазҳар алшоит. Азакәанопроект алацәажәара урысшәала иахьымҩаԥысуаз иахҟьаны, аԥсуа ҭыжьымҭаҿы уа иқәгылоз рцәажәарақәа шәырбара залыршахом. Аилатәараҿы аԥсшьара аныҟала, хазы дҭаҳәит адепутат Гурам Барганџьиа. Иахьа абас иахалҵыз азакәан амҩа имаиуз, иашоуп, ҳгәы иалоуп, избанзар ҳџьабаа рацәаны иадан. Аха нас ԥхьаҟа сгәы иаанагоит, иҵегь даҽа закәанк, нас иара аенергосистема азакәан амамзар ҟалаӡом, ари даара идуу системоуп азыҳәан, иара азакәанда аус аушьагьы цәгьоуп, абра нас иара алашара аазышьҭуагьы, алашарагьы зхы иазырхәо убарҭ реимадара аус ауп абра иахьа ҳазлацәажәоз. Нас ииашоуп, ҳҩызцәа, ҳколлегацәа зҵаарақәа рызцәырҵит, убарҭ реизыҟазаашьа шԥаҟало ҳәа, убри ауп иахьатәи изыхҟьаз, абри зегьы алҵшәа заиуз. Нас ҳгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟа даҽа закәанопроект ирҿыцны, даҽа знык аус адулатәуп. Аилацәажәара ашьҭахь бжьыҭирала адепутатцәа реиҳараҩык мап ацәыркит азакәанпроект аҩбатәи аԥхьарала адкылара. Маӡалатәи абжьыҭирала Омар Берулаа дҟаҵоуп иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩы актәи ихаҭыԥуаҩыс. Арбитражтә усӡбарҭа аӡбаҩцәас иалхуп Саида Гәлиаԥҳаи Алиса Чамагәуаԥҳаи. Аҟәа ақалақьтә усӡбарҭа аӡбаҩыс Милана Џьынџьалԥҳа. Амра Амҷыԥҳа, Елдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра.